Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík, 8 mac, 2024. Bicí ekkán zoruri hóbor. Yián zará Zamtolir mazé manúic asé, Zamtoli manúic iín bekkúnolla bóliyóre boóut zoldi onoráttu zaráttu network asé, mobail asé, onorá bekkúne hóbor do. Baluhálittí 35 zoinna dhaái uggúa Zamtolir mazé Cóbulla Hára bái góliyóre Zamtolir mazé etek goríbolla 35 zoinna dhaái uggúa Rohingyar bura katel ókkol, hóraf manúic foóñser gái. Bicí hañsé aiccé onorár dháke. Taratari zudi faró dóile e bidiyó ganoré fúni, ze ziyántu faró yíantu Zamtolir mazé telifón goró, Zamtolir maincóre húciyar ói zaito hoó, ziyánor zoriya duwá manúic basé. Ze ziyót asó yíot gurufot céar goríba de hono hoór, lombor zattú asé íde telifón maró, Zamtoli kemot Cóbulla Hára báiyoré aiyér manúic iín. Baluhálittí aiyér de. Eçé bicí duwá bura manúic asé. Ar 35 zon sáñti asé, ítarar. Onoráre maitto aiyér, taratari húciyar ó, bekkúne hóbor do. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.